ja serv ja vastuvõtt Raadikult ja oi oi nüüd Andres Toobal jäi ette seal Kimo Tammemaa löögil aga õnneks ei juhtunud midagi tõsist ja ei suutnud siis Andres Toobal kaitses seda palli maha võtta korralikult ja 5-6 Pärnu ühe punktiline edu siis 6-5 ja hästi käes jalal Toobal keskel ei tõstnud et ebaõnnestus Mareta rünnakul nüüd on kontrapall keel Rumtšavitsus kahesesse blokki Järvekülg keel ja Rumtšavitsus aga ei jää pall maha väga tugev rünnak aga Toobal hästi kaitses ja Viljand valitab aga ei jää maha milline kaitse keel Nõmsalu Mareta kivisild ja ka seral jalg lõpetab Helar jalg selle rünnaku ja Rumtšavitsuse blokist auti kasutus ära selle leeduka pisut lohaka blokki ja näed Kert, kus ma rääkisin, et jõudis Nõmsalu ette liini, sai siin korra oma võimaluse, aga tuleb Kõresaar tagasi. Ardo Kõresaar tagasi, jah. Sest servimas on hetkel Rumtšavitsus, väga hea serv oli nüüd hea tõsta jalale, hanitab, ei jää see maha, keel tõstab ja viskab ise Marti keel selle palli. Et jah, Elar Jalg nüüd arusaamatult anitas ei läinud lööma ja Marti keelelt kiire vastus 12-14 Pärnule. Ja ei lase Pärnu võistkond seda. Põnev mäng siis käimas ja 21-18 Järvekülg keel. Milline kaitse nüüd Vahterilt uuesti kontrapall Pärnul ja Raadik ikka veel sai pihta Vahterile. Aga nüüd Oliver Olav, jah. Aga Williams tuleb vastu tagasi. Aga nägid, et nüüd jäeti Vahter ka kaitsesse mängima. Et ei pandud enam Karli Allikud sinna sisse. Väga ilus kaitse siis Vahterilt ja ilus rünnak Pärnult. Losnikov. Ja Losnikov tenis. Nii Raadik. Keel tõstab. Oi. Mida tegi Timo Tammema? Vaene TTÜ saali põrand. Et homme vajab uut arampleksi ning palun vahetage see pallimäng, pall välja. No nii, 11-10 ja Lincoln Williams. Vana rahu ise. Oi, Lincoln paneb ässa. Vana rahu Lincoln Williams paneb ässa ja 12-10. Et vahepealne pingil olek on Williamsile hästi mõjunud ja väga võimselt tagasi tulnud. No nii, Aavo Keele time out. Mida põnevat mängu meil siin täna? Ai, mis seal nüüd toimus võrgu kohal, aga nüüd on Selveri kontrapall ja Elar Jalg. Super kaitse pulk. Super kaitse Mareta, no kes see lööb nüüd palli maa Williams. Mida mängu siin toimumas on, aga nüüd Marti keele palle pauti. Aga taaskord suurepärane pallivahetus. Absoluutselt. Publik on tõusnud püsti seest. Ja ma julgen küll väita, et selle kohtumise üks musti lampeid Reimo Rannar.